Dumelang, le amogelesegaga mo Botswana thinking law. Ko ke le tisang gaufi le molao. Tsatsi eno mo kgatisong ye, ke a go bua ka ha motho a thokela kgotatshekelo maitseo mo go teng contempt, mme pele ga re tsena mo kgatisong ya rona, ke kopa go tsenya kitsiso. Mo ke go amogana Molaetsa hela. Ha e le gore o na le kgang, itebaganye le babueledi. Thapa mmueledi o e leng gore o ka itebaganya le kgang ya gago. Ha re tswelela ka kgatiso ya rona ya tsatsi jeno, ha ke bua ka go thokela kgotatshekelo maitseo, ke a go itebaganya hela le ha go ntshitswe taelo ya kgotatshekelo mme motho a sa e sale morago. Motho o e leng gore o hilwe taolo ya kgotatshekelo, o kgona gore a bo a boela go kgotatshekelo a ntsha kopo ya gore motho yo katholo e ntshitsweng kgatlhanong le ene a lathelwe mo kgolegelong ka gore ga a sale taelo eo ya kgotatshekelo morago. Mme motho o utlwisang boikuelo jo bo ntseng jaana o tshwanetse go supa gore katholo ka boammaaruri e ne e ntshitswe ebile e ntshitswe kgatlhanong le motho yo a mo sekisang yo. Mme o tshwanetse go supa gore motho yo a mo sekisang o ne a itse gore katholo ye e ntshitswe kgatlhanong le ene. Ha godimo ga moo a ba a supa gore le ha na a itse gore katholo e ntshitswe kgatlhanong le ene yana, ga a e sala morago ka bomo ebile ga a na mabaka a a tsepameng gore ke eng a tlhokile go sala katholo ye morago. Motho yo a hiwang pampiri tsa go nna jaana ene, se a tshwanetseng go se supa ke gore gongwe o ne a sa itse ka katholo ye. Ha e le gore nna itse ka katholo ye ne e sa ntshiwe kgatlhanong le ene, kana o tshwanetse go supa gore katholo ye le ha ne e ntshitswe kgatlhanong le ene o na le mabaka a a tsepameng a gore ke eng a na a sa e sale morago. Ha re ise ha sekai, gongwe e le kgang ya go ntsha madi a tlhokomelo ya ngwana kgwedi le kgwedi, mme motho wo katholo e ntshitswe go tile a duele madi kgwedi le kgwedi, a ba a duela kgwedi ya ntlha, go tswa mhong a ba nna hela. Mo gongwe ga ta kgotatshekelo go te a lathelwe mo kgolegelong ka gore ga a sala taelo morago, o kgona go supa gore gongwe o senyegetswe ke tiro, kana a bo a supa gore nako e yotlhe gongwe ntse a robaditswe ko sepatela ka jalo o ne a sa kgone go duela madi a tlhokomelo ya ngwana jalo jalo. Ha e le gore le utlwile sengwe se se mosola mo kgatisong ye, ke kopa gore le rate le subscribe le letse toloko gore nako tsotlhe ga ke tsenya kgatiso ye ntšha le kgone go bolelela. Le ntshale morago mo maranyaneng a Facebook le Twitter. Facebook e le Botswana thinking law, Twitter e le @BW thinking law. Ebile ke simolotse dikgatiso tse di khutshwane ko maranyaneng a TikTok e le Botswana thinking law, le ka ntshala morago teng gape. Mme ke tla le bona mo kgatisong e tlang. Go siame.